Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Патшалӑх органӗсенче усӑ куракан информаци тытӑмне хӳтӗлесси еплерех пырать? Кун пирки Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полпречӗ ҫумӗнчи координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Вӑл Шупашкарта иртрӗ. Ларӑва Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗн пулӑшуҫи Александр Давыдов ертсе пычӗ. Вӑл ларӑва ахальтен Чӑваш Енре ирттерменнине палӑртрӗ. Пирӗн регионта информаципе ылмашӑнса ӗҫлес тата информацие хӳтӗлесси ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнине пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев хӑй сӑмахӗнче информаци тытӑмне ҫӗнетес енӗпе патшалӑх органӗсенче тӑрӑшакансем пӗрмай ӗҫленине ҫирӗплетрӗ. Информацие хӳтӗлемелли майсене алла илеҫҫӗ. Координаци канашне пухӑннисем Регионсен опытне тишкернӗ май сӗнӳсем пачӗҫ. Патшалӑх тата муниципалитет органӗсенче информаци тытӑмне сыхлас енӗпе квалификациллӗ специалистсем хатӗрлемеллине палӑртрӗҫ. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе Европа чемпионачӗ ҫывхарать. Шупашкара чылай спортсменпа хӑна килӗ. Ҫавна май республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи координаци канашӗнче ӑмӑртусем вӑхӑтӗнчи хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пирки калаҫрӗҫ. Ҫӑмӑл атлетика чемпионатне тивӗҫлӗн ирттермелле. Самолетпа тата чукун ҫулпа килекен 900 хӑнапа спортсмена кӗтсе илме хатӗр. Хула тӑрӑх куҫса ҫӳреме вӗсене полици ӗҫченӗсем пулӑшӗҫ. Олимпийский стадионта тӗп ӑмӑртусем иртмелле. Куракансене куҫса ҫӳреме логистика схемине йӗркеленӗ. 1500 полици ӗҫченӗ, 360 ҫар ҫынни ӗҫе тухӗ. Унсӑр пуҫне пур ҫӗрте те ют чӗлхе пӗлекен волонтерсем пулӗҫ. Хӑна ҫурчӗсенче те ҫынсене кӗтсе илме хатӗр. Ӑмӑртусем иртнӗ вырӑнта машинӑсемпе общество транспортне ҫӳреме чарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ пур саманта та тишкерсе ҫитменлӗхсене пӗтерме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Анастасия Аланкина, Евгений Анисимов. Хӑнасем пирӗн патран сувенирсемпе парнесем те илсе кайӗҫ. Спортсменсемшӗн тӗп парне вара – медаль. Вӗсене хатӗрлесе ҫитернӗ ӗнтӗ. Шупашкарти ӑмӑртӑва Европӑри 12 команда хутшӑнӗ. Беларуҫ, Германи, Аслӑ Британи, Испани, Итали, Норвеги тата ытти ҫӗршывран чи вӑйлӑ спортсменсем ҫитӗҫ. Кашни делегацире ҫитмӗлшер ҫын пулӗ. Атлетсем спортӑн 20 тӗсӗпе тупӑшӗҫ. Ӑмӑртакансен кӑтартӑвӗсене хушса пӗтӗмӗшле хисеппе ҫӗнтерӳҫӗ палӑртӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе призерсене чыслама 70 ытла медаль комплект хатӗрленӗ. Медаль дизайнне чӑваш художникӗсем шутласа кӑларнӑ. Ӑна ҫирӗп металл хутӑшӗнчен тунӑ. Пиччӗн енче чемпионат эмблеми, тӳнтерӗнче анне палӑкӗ. Чемпионат вӑхӑтӗнче чемпионат паллиллӗ сувенирсен лавккисем ӗҫлӗҫ. Чемпионат билечӗсене Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Йошкар-Ола кассисенче туянма пулать. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Расиль Мухаметов. Ӗнер Чӑваш Енре ВТБ-24 банкӑн колл-центрне уҫрӗҫ. Ҫавна май Шупашкара банкӑн президенчӗ Михаил Задорнов килсе ҫитрӗ. Ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Михаил Игнатьевпа Михаил Задорнов юлашки хут ҫулталӑк ҫурӑ каялла тӗл пулнӑ. Ун чухне палӑртнӑ ӗҫсене йӑлтах пурнӑҫланӑ. Эсир финанс тытӑмне аталантарма сахал мар укҫа-тенкӗ уйӑратӑр. Ҫавна май ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелетӗр, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Банк ертӳҫи колл-центр ҫуртне кӗске вӑхӑтра тума май килнине асӑнчӗ. Ҫакӑншӑн вӑл чӑваш строителӗсене тав турӗ. Ӗҫе пахалӑхлӑ тӑваҫҫӗ, хаксем те ытлашши пысӑк мар. Пирӗншӗн ку пӗлтерӗшлӗ, терӗ Михаил Задорнов. Колл-центрта ытларах ҫамрӑксем ӗҫленине палӑртрӗ. Халӗ шӑпах ӗҫченсене йышӑнаҫҫӗ. Вӗсене Мускаври специалистсем вӗрентӗҫ. Налук тӳле те лӑпкӑ ҫывӑр сӗнет налук служби. Автомашина, ҫӗр, ҫурт-йӗр е ытти пурлӑхшӑн ҫулсеренех хысна тӳлемелле. Ун йӗркипе паян журналистсене паллаштарчӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн кӑҫал налук службинчен ярса паракан хыпарлав хучӗсенче ытти ҫулсенче тӳлесе татман налуксене те кӗртӗҫ. Налук 100 тенкӗрен сахалтарах пулсан кун пек хут килмӗ. Хаклӑ йышши автомашинӑсемшӗн тӳлекен хысна та улшӑнӗ. Енчен те автомашина 3 миллион тенкӗрен ытларах тӑрать пулсан налук 10 000 тенкӗпе танлашӗ. Ытти ҫулсенче налука чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тӳлемелле пулсан кӑҫал ӑна юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен тӳлесе татмалла. Пӗлтӗр эпир ҫурт-йӗршӗн тӳлекенсене 700 ытла уведомлени ярса патӑмӑр. Ҫӗршӗн тӳлекенсене 400 ытла, автомашинӑсен тӳлекенсене 200 ытла. Пурӗпе налог тухрӗ шутласа пани 740 миллион тенкӗ. Ҫак налогсем ӗнтӗсем вырӑнти бюджета каяҫҫӗ, республика бюджетне каяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Украинӑран килнӗ ҫынсене ӗҫе илнӗ чухне мӗн пӗлмелле? Кун пирки ӗҫ сӗнекенсене миграци службинче ӑнлантарчӗҫ. Украинӑран ирӗксӗртен тухса килнӗ ҫынсен пурин те ӗҫе вырнаҫма ирӗк пур. Саккунпа килӗшӳллӗн ют ҫӗршыв ҫыннисене ӗҫе вырнаҫма патент кирлӗ. Украинӑран килнисене унран хӑтарнӑ. Вӑхӑтлӑха пурӑнма панӑ документ е беженец свидетельстви пулсан ҫителӗклӗ. Енчен те ҫак документсемпе Украинӑран килекенсене ӗҫе илмеҫҫӗ пулсан ку саккуна пӑсни пулать. Пирӗн патне килнисенчен чылайӑшӗ ӗҫ тупма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пирӗн патӑрта тӑхӑр ҫын тӑххӑрӑн те ӗҫлеҫҫӗ Украинӑран. Вӗсем подсобный рабочий пулса, арматурщик, бетонщик ӗҫсем туса пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Ӗҫ укҫи вӗсен вӑтӑртан ытла пулать. Вӑтӑртан пӗр 50 000, наверное, ҫавӑн пек ӗҫлесе илеҫҫӗ. Питӗ хастар ӗҫлеме ӗҫлесшӗн. 8 сехетрен ытла та ӗҫлеҫҫӗ. Вот. Хӑш-пӗрисем Украинӑра вӗсем шахтер пулса ӗҫленӗ пулсассӑн та кунта вӗсем хӑнӑхаҫҫӗ ӗҫе стройкӑра. Ӗҫпе тивӗҫтерекен служба пӗлтернӗ тӑрӑх, паян Украинӑран килнисене 60 ытла организаципе предприяти ӗҫе илме хатӗр. Вӗсем валли 700 ытла ваканси пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Евгений Анисимов. Шалти ӗҫсен министерствин транспорт пайӗн ӗҫченӗсем ҫулсерен ача ҫуртӗнчи ачасемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Автобус, пуйӑс, самолет тата юханшыв транспорчӗ ҫинче хӑйсене тытма вӗрентеҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун ҫывхарнӑ май республикӑра тӗрлӗ мероприяти иртет. Ачасем тата хӑрушсӑрлӑх акципе килӗшӳллӗн Кӳкеҫри шкул-интернатра вӗренекенсем юханшыв портне ҫитсе килчӗҫ. Шыв транспорчӗ ҫинче хӑйсене мӗнле тытмаллине каласа пачӗҫ вӗсене. Ҫӑлӑнӑҫ жилечӗсемпе усӑ курма вӗрентрӗҫ. Кун пек вӗрентӳ урокӗ ачасен кӑмӑлне кайрӗ. Атӑл тӑрӑх теплоходпа ярӑнни вара нумайлӑха вӗсен асӗнче юлӗ. Юрра-кӗвве килӗштерекенсем тӗнчене илемлӗрех, ҫутӑрах кураҫҫӗ. Паян ҫамрӑк музыкантсем Шупашкарти виҫҫӗмӗш музыка шкулӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Пӗчӗк ҫӗршыв ятпа уяв ирттерчӗҫ. Хӑйсен юрри-кӗввипе паянхи куна илем кӳчӗҫ вӗсем. Пӗчӗк ҫӗршыв конкурса ултӑ ҫул каялла йӗркелесе янӑ. Ҫулсерен ҫу уйӑхӗнче ҫамрӑк музыкантсем республикӑн кашни кӗтесӗнчен хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пухӑнаҫҫӗ. Ачасем ашшӗ-амӑшӗпе юмах, хайлав ҫыраҫҫӗ. Кайран хӑйсен пӗрлехи ӗҫӗпе сцена ҫине тухаҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр тӗлпулусем пӗчӗк артистсене кӗвӗ-юрӑ ӑсталӑхне аталантарма, хӑйсен шухӑш-туйӑмне ҫынсем патне ҫитерме пулӑшаҫҫӗ. Эй, циркачи, неси ящики, ставь шатер, будем цирк показывать! Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Олег Якимов. Ростелеком компани те ачасене хӳтӗлемелли кун умӗн пӗчӗкскерсем валли хаваслӑ мероприяти ирттерчӗ. Ростелекомпа пӗрле старта тухар ятпа иртрӗ вӑл. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Кукеҫри интернат-шкулта вӗренекенсем вӗренӳ ҫулне питӗ хаваслӑ вӗҫлерӗҫ. Ростелеком йӗркеленӗ спорт ӑмӑртӑвне виҫӗ хастар ушкӑн хутшӑнчӗ. Вӗрен ҫинче хӑнӑхтарусем турӗҫ, шурлӑхран каҫса ГТО виҫисене пурнӑҫларӗҫ. Чӑн-чӑн скалолазсем пекех скалодрома та парӑнтарчӗҫ вӗсем. Паянхи хӗвеллӗ кун пире Ростелекомри ҫыннисем вӑййа чӗнчӗҫ. Эпир унта хаваслӑн килтӗмӗр. Эпир кунта вылярӑмӑр, вӑйӑсем сикрӗмӗр. Пире кунта питӗ килӗшрӗ. Ростелеком ҫакӑн пек уявсем час-часах ирттерет. Волонтерсене явӑҫтарса ача-пӑчана пушӑ вӑхӑтне хаваслӑ ҫеҫ мар, усӑллӑ ирттерме хӑнӑхтарать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарма Ростелекомпа пӗрле «Старта тухар» акци ҫулталӑкне икӗ хут хӗлле тата ҫулла иртет. Пӗрле тунӑ ҫакӑн пек творчество проектсем пирӗн питӗ хаклӑ. Ҫапла пулнипе Ростелекома эпир питӗ тав тӑвасшӑн. Мӗншӗн тесен именно Ростелеком пире ҫакӑн пек тӗрлӗрен палӑртуллӑ акцисем ирттерме пулӑшать. Вӗсем пирӗн валли пурне те хатӗрлесе параҫҫӗ. Эпир кунта килетпӗр те савӑнатпӑр, чупатпӑр, тӗрлӗрен пултарулӑхсене хамӑрне майлаштарса тӗллесе пӑхатпӑр, пултаратпӑр ӑна тума, пултараймастпӑр тесе. Ҫакӑн пек уявсене Ростелеком ӗҫченӗсем Раҫҫейри ытти хуласенче те ирттереҫҫӗ. Виҫӗ ҫул хушшинче 400 ача Ростелекомпа пӗрле старта тухнӑ. Молодец!